lé kontan artrouv azot atèr la, mi amenn azot bat karé in ti pé dan lé kartié é lé vil de La Rényon. É la, mi amenn azot fé in ti tour du koté de la Pointe du Diable. La Pointe du Diable na son istoir, puiske na pa mal de tan de sela, nou lavé Bibic, ki lété in shèrshèr de trézor, ki roshèrshé le trézor de la Buse, si mi tronp pa, ki pansé èt anfoui dan sé paraz. Voilà pou le ti koin, lé sharman, lé gayar, koin ke nou invit azot, bien sir, a dékouvrir. In èr de piknik asé korèk, puiske na dolo sur plas, é lé asé vèr, bien antretenu. Voilà pou le, à proximité de la Pointe du Diable.